Om Swastiastu. Inggih para yowana sami, para sisia sami, sané mangkin panumaya Bapak jagi nglanturang ngaturin indik panureksan mapidarta sasampuné sané ring video sané sampun lintang, sampun katur indik teges pidarta, soroh pidarta, wangun pidarta, miwah tetikesan mapidarta. Nggih, sané mangkin lanturang indik panureksan mapidarta. Nggih, langsung kémanten. Sajeroning lomba mapidarta wénten sané ketah niki katureksain minakadi pangolahan tema. Pidarta sané kawedar nénten dados lempas ring tema sané kajantenang, nggih. Harus sesuai dengan tema yang ditentukan. Panguasaan materi sané katureksain minakadi indik bebaosan saking pangawit kantos ka pamuput taler kapatutan panguasaan materi. Nggih. Dari awal sampai akhir diperiksa apakah menguasai materi, apakah tidak, ngénten nggih. Nglantur bahasa. Nah, niki duaning lomba mapidarta punika adalah lomba tentang omongan, nggih, tentang penyampaian sesuatu yang disampaikan, dikatakan, diomongkan, pastika sampun bahasa punika dados uratian sané utama. Perhatian utama, suara, kepatutan ucapan, pilihan kruna, kelengutan wirama, tanjek, dija artiné marérén, dija artiné nyambung, ngéten nggih, miwah anggah-ungguhing basa Bali niki sané mabuat. Anggah-ungguhing basa Bali mangda patut, patutné singgih, sor, miwah sané tiosan. Malih siki sané biasané akéh anaké iwang niki pangucapan pangater sajeroning kruna-kruna basa Bali nggih. Pengucapan awalan dalam kata-kata bahasa Bali yang banyak diperhatikan salah. Sekadi contoh, tulisan prasida, tulisannya nika prasida, prasida nggih, kawacén prasida. Ampunang wacéna prasida, kénten nggih. Pengater awalannya jangan dibaca a, tetapi dibaca e, walaupun tulisannya a. Masekolah, tulisannya masekolah, tetapi dibaca mesekolah, nika nggih. Katureksain. Tulisanné katureksain, tetapi dibaca ketureksain miwah sané tiosan. Nika sané dados uratian, akéh sané iwang nika biasané. Nglantur tiosan punika penampilan. Sané katureksain inggih punika wiraga, wirasa, semita, cecingak utawi leliat atau penglihatan, miwah busana. Wiraga nika gerak tubuh, wirasa nika penghayatan, semita nika semu, mimik, ekspresi, cecingak nika perhatian mata, nggih, miwah busana atau penampilan atau pakaian. Nglantur sané kaping ungkur amanat. Amanat itu pesan yang ingin disampaikan kepada audiens, nggih. Tetuek daging pidarta sané kayun kaanggén piteket sané mawiguna ring sang sané mirengang pidarta. Apa pesan yang ingin disampaikan, apa faedah dari hal yang disampaikan itu, nah, nika amanat. Nah, nika lumrah kanggén panureksan mapidarta, pengolahan tema, penguasaan materi, bahasa, penampilan, amanat. Nah, mangkin wénten akéh bebaosan-bebaosan, liu ada anak ngomong, kémon boya ja pidarta. Masaih pidarta niki nggih. Masaih pidarta mirip dengan pidato, tetapi bukan pidato. Minakadi wénten dharma wacana. Dharma wacana punika bebaosan sané midartayang indik ajahan agama manut tatwa agama sané sampun janten. Nggih, dharma wacana punika bebaosan madaging ajahan agama, kénten nggih. Tentang ajaran agama, dharma wacana pun. Nglantur sambrama wacana, nomor kalih niki, sambrama wacana. Bebaosan sané kawedar pinaka panyanggra utawi kata sambutan sajeroning upacara adat agama atau acara yang lain. Nah, nika sambrama wacana nika sambutan. Ada tari panyembrama, tari panyembrama, nika tari penyambutan, nggih. Sembrama nyambut tamu. Menyambut tamu atau menyambut suatu event, nggih. Yén nak mawiwahan, wénten nyambut tamu, ané ngelah gaé nyambut tamu. Yén ada acara ngenteg linggih, ngundang pejabat, pejabat punika masembrama wacana, nika menyambut event, menyambut acara yang diadakan. Nomor tiga, wénten kena kabaos atur piuning utawi laporan. Nah, atur piuning utawi laporan puniki bebaosan manggala karya nguningayang saluir pidabdab ring acara sané kalaksanayang. Nah, niki laporan itu adalah penyampaian ketua panitia, ya, penyampaian ketua panitia menyampaikan perihal-perihal tentang acara yang dilakukan. Laporan nika nggih. Nglantur sané mangkin Dharma Suaka. Dharma Suaka inggih punika bebaosan sané madaging pasuakan, pangapti miwah pinunas makadi nunas dukungan suara ring pemilu utawi pilkada. Dharma Suaka. Artinya ada yang ingin didapatkan, gitu nggih. Wénten sané kaaptiang, ada yang ingin diharapkan, atau ada yang ingin diminta. Nah, ngidih suara dalam pemilu, ngidih nak luh, ya nak nganten, atau nunas dukungan, dan sebagainya. Masuaka ya mai, artinya ada né katagih, ada né kalaliha, kénten nggih, Dharma Suaka. Ngelap nika kénten nggih. Nglantur pakéling malih siki, pakéling. Éling nika artiné inget, pakéling pengingat. Inggih punika atur piuning pinaka pasobiahan utawi pengumuman sané lumrah kapireng ring pura-pura rikala wénten patirtan nika pakéling. Pakéling nika nggih pengumuman. Pakéling majeng ring tempek siki mangda kajeroan mareresik sapunika contoné nggih. Ring acara tiosan wénten pakéling utawi atur piuning niki nggih. Atur pakéling titiang majeng ring sang sané maderbé mobil utawi kendaraan DK bla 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 bla, mangda kagingsirang duaning wénten mobil sané jagi medal, mobil medal, mobil sané jagi parkir kénten nggih, nika pakéling. Nggih, nika luir bebaosan tiosan ring pidarta, sakémaon masaih pidarta. Selain pidato, tetapi mirip dengan pidato. Nggih, sapunika wewehan utawi bonus materi pidarta ring videoné puniki, dumugi wénten pangenahipun, malih kidik wénten taler niki paweweh, sering iraga mirengang, iraga miarsayang niki nggih, Darma Tula, Widya Tula, Sima Krama, Saur Pitakén, Darma Santi. Nah, niki teges soang-soang nggih. Darma Tula bebaosan maligbagang indik ajahan Darma utawi agama sajeroning acara sarasehan sané mabasa Bali nika kabaos Darma Tula. Darma Tula intinya berisi ajaran Dharma atau agama. Raris Widya Tula. Widya Tula niki nggih. Bebaosan mabasa Bali sané maligbagang indik pangaweruhan sajaba ajahan agama. Artinya diskusi tentang ilmu pengetahuan di luar ajaran agama niki nggih, niki ilmu pengetahuan. Widya Tula punika diskusi nggih tentang ilmu pengetahuan atau pabligbagan indik pangaweruhan. Wénten Sima Krama inggih punika patemon anaké madarma suaka. Anaké madarma suaka nika patemoné kabaos Sima Krama, pertemuannya disebut Sima Krama. Saur pitakén, saur nika jawab, nggih, saurin, nah, jawab, pitakén nika pertanyaan, tanya. Saur pitakén, tanya jawab. Ring paruman. Wénten malih Darma Santi. Darma Santi inggih punika bebaosan indik kautaman ajahan agama utawi Darma rikala nyanggra rainan jagat minakadi Nyepi, Galungan, Kuningan. Nggih, Darma Santi. Menawi niki masaih ring silaturahmi sapunika nggih. Darma Santi, sesausan hari raya biasané wénten Darma Santi. Nah, niki. Nggih, malih kidik niki Darma Tula mawali nggih. Darma Tula niki biasané kalaksanayang sausan Darma Wacana nggih. Darma Wacana dumun usan punika wénten galah, ada waktu untuk bertanya masalah Dharma Tula yang disampaikan, masalah Dharma Wacana yang disampaikan. Sesi itu disebut Dharma Tula, mabligbagan. Yéning Dharma Wacana, durung nika mabligbagan, sausan nika Dharma Tula, mabligbagan, tanya jawab. Nggih. Sapunika prasida duk Bapak ngaturin para yowana sami dumugi sayan-sayan maweweh pangweruhan druéné. Suksma antuk kauratian sami mirengang vidéo puniki, durusang taler ngrereh sumber-sumber tiosan mangda sayan-sayan wibuh ring kaweruhan indik basa Bali. Sampunang lali, bangga dados anak Bali, bangga nganggén basa Bali, nggih. Gambang angklung nabuh di pura, kasarengin antuk gita santi, kirang langkung nunas pangampura, puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.